Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Франциын но Египетын луэм терактъёс сэрен кышкытлыклэсь утиськон ужрадъёсты Россия но кужмоятӥз. Кылдэм югдурез лыдэ басьтыса, ФСБ-лэн элькун управлениез но катрадлыкез утись мукет ёзэсъёс валче ужало. Кышкытлыклэсь утиськон ужъёс кужмоятэмын Ижысь аэропортын но. Озьы самолётэ пуксисьёслэсь багажзэс туннэ кужмогес эскеро. Полициысь ӧнерчиосын ӵош ужало кинологъёс. Озьы ик туннэ нуналысен машинаосты но мукет транспортэз аэропорт юртлы 50 метрлэсь матэгес пуктыны уг ни яра. Та выллем ужрадъёс озьы ик ортчо чугун сюрес вылын но. Полициысь ӧнерчиос вагонъёсты, мынӥсь-кошкисьёсты сяна, озьы ик ялан сак эскерыса возё багажез возён ёзэтъёсты но. Тани чугун сюрес вылын охрана ведь вань, соослэн асьсэлэн пуныоссы вань. Тоже соосын эскериськом лыктӥсь поездъёсты, чакласьком, кыӵе мар пассажиръёс ми доры вуо. Вокзалын сыло сыӵе милям рамкаос, кудӥз пыр пассажиръёс ортчыло, соосты эскериськом, бадӟым сумкаоссэс учкылӥськом, тани ортче ке, отын жингыртэ ке, ми эскериськом, мар соослэн сьӧразы ваемын. Укмыс толэзь ӵоже Удмуртиысь катрадлыкез утись 122 килограмм наркотик таламын вал. 2000-лэсь ятыр кат тӥян учыръёс пусъемын. Берло дыре кат тӥянъёс тросэн шараясько Балезино, Шаркан но Камбарка ёросъёсын. Таӵе ивортон лэсьтэмын вал Удмуртиысь наркоконтролья управленилэн кивалтӥсеныз. Сергей Лукин пыриськиз антинаркотической комиссилэн ужаз. Шаерамы йырез усыкмытӥсь суретъёсын герӟаськем кат тӥянъёс Россиен ӵошатыса берло укмыс толэзь ӵоже тросгес пусъемын. Солы луыса но бадӟым саклык висъяське алон ужъёслы. Озьы ваньмаз каръёсын но ёросъёсын нимысьтыз комиссиос кылдытэмын, муниципал кылдытэтъёсын рейдъёс ортчытӥсько. Соин ӵош элькунлэн тӧроез та ужез трослы кужмоятыны куриз. Пайдаез луоз огазеяськыса гинэ. Наркотикъёсты алонъя комиссиен ӵош ужаны кулэ интыысь кивалтон ёзъёс, дышетон но культура учреждениос. Ватсалом на, котькуд адями юрттыны быгатоз улонмес наркотикъёслэсь чылкытатыны. Тодӥськоды ке, кин ке вуза яке улонзэ наркотикъёсын герӟаз шуыса, одно ик катрадлыкез утисьёслы яке кун наркоконтроле жингыртоно. Со сяна, наркоманъёслы юрттыны тыршозы Ижкарысь «Подросток» центрысь психологъёс, элькун диспансерысь эмчиос. Россиын нырысьсэ ЖКХ удыслы сӥзем диктант ортчиз. Туэ Москваын дыкужымез шыръян ужпумъёслы сӥзем калык куспо форумын вормисьёсты сӥлы карозы. Соос пӧлын улосчимы Александр Евсеев. Юанъёс тестированиын, кӧня ке вариант пӧлысь бырйыны кулэ шонер вариантсэ. Соин ик, ну, мон раз котькуд нунал со ужпумъёсын герӟаськемын, ужасько, валэктонъёс шаплы но шонер сётыны валэктонъёс быгатӥ. Удмурт кыл — мултэс. Таӵе малпанэн уло туннэ Красногорск ёросысь Дёбы школае ветлӥсь пиналъёслэн анай-атайёссы. Семья куспазы но ӟуч кылын верасько, школаын но удмурт кылэз дышетыны пумит карисько. Зор, зор, зорые, узые но борые. Тазьы Дёбы школаысь нылпиослэн удмурт урок вискын шутэтскон минутъёссы ортчо. Нош удмурт кылъя урок йылпумъяськем бере анай-атай кылын вераськисез ӧвӧл ни. Красногорск ёросын удмурт кылын урокъёс Дёбыын гинэ мыно. Озьы ке но школаын одӥгез но дышетскись удмурт кылын уг вераськы. Соос шуо, что со дополнительная нагрузка лишняя. Удмурт кылэз дышетон понна, мон малпасько, ужано анай-атайёсын. Родительской собраниосын вераськомы, удмурт кылэз тодытэк адями начар шуыса вераськомы, удмурт кылэз тодэм нянь уг куры шуиськомы. Анай-атайёс пумит луэм сяна, удмурт кылъя книгаоссы но ичи. Туннэ витетӥ классын дышетскись пиналъёс ужало удмурт кылэз тодӥсьтэм нылпиослы чаклам учебникъёсын. Со но уг тырмы, 11 нылъёс но пиос вить книгая дышетско. Ми басьтӥм, школалэн коньдонэныз басьтӥм, но басьтӥм тоже недостаточно. Кылем аре басьтӥм, кӧня адями вал, кӧня ученик вал, вить, а туэ соос 11. Уг окмы. Та учебниклы нокыӵе но методической пособиосмы ӧвӧл. Озьы ик ужан тетрадьёс, ужан тетрадьёсын отын эскерон урокъёс вань, пӧртэм ужъёс, Но милям со рабочий тетрадьёсмы тоже ӧвӧл. Уг ысто. Уг тырмо кыллюкамъёс но. Туннэ нылпиос 1983-тӥ арын поттэм удмурт-ӟуч кыллюкамен ужало. Ӵем дыръя со юрттыны уг быгаты, вуж. Берло аръёсы потэм кыллюкамъёс школае ӧз вуэ. Ёросысь дышетонъя управлениын милемыз уг кыло. Удмурт кылъя книгаослы ватсэтъёс басьтыны анай-атайёс пумит. Удмурт кылмы пиналъёслы мултэс. Ӝожзэс кисьто дышетӥсьёс. Карлэсь кыдёкын интыяськем гуртъёсын но удмурт кыл быриз ке, мар витёно азьпалан? Дышетӥсьёс абдрамын. Светлана Оконникова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1600-лэсь уно удмурт такмакъёс одӥг книгаын. «Удмуртия» издательство крезьгурен тунсыкъяськисьёсты выль ужен узырмытӥз. «Кырӟалэ, кырӟась эшъёсы» — тазьы нимаське выль бичет. Авторез Алнашысь шаертодосчи Любовь Ганькова. Туннэ черкогуртысь ёрос черкогуртысь библиотекаын книгаен тодматскон ортчиз. Ачим кадь ик визьтэмез но, ачим кадь ик шаянэз, инбуко кадь чеберез но, возьдаськон валасьтэмез. Вот тӥни чапак мон сярысь. Та бичетэ, учкелэ со, Евангелиез ик та ведь. Тани та бичетэ люкамын, бичамын, пыртэмын Алнаш ёросысь такмакъёс. Сыӵе соос тунсыкоесь, сыӵе соос нимысьтыз разделъёсы бичамын, темаосъя люкемын, о ведь, ну, туж, вот мон тани та книгаез нокыӵе редакторлы ӧй сёты, ачим ужай. Алнашысь Любовь Ганьковалэн тыршеменыз удмурт такмакъёс одӥг бичетэ шедизы. Таӵе уно удмурт частушкаосын книга потэмын ӧй вал на. Книга потон вакытэ Алнашысь шаертодосчи эшшо 200 пала такмакъёс люкам на, но соосты пыртыса ӧз ни вуттэ. «Кырӟалэ, кырӟась эшъёсы» уж кельышлы луоз кырӟасьёслы, фольклорен тунсыкъяськисьёслы, историкъёслы. Пу вылэ буёлъёсын пужы пуктон — одӥгез вашкалаез киуж. Со огъя вӧлмемын быдэс дуннеын, висъяське гинэ котькуд йӧскалыклэн аспӧртэмлыко сурет пужымъёсыныз но буёлъёслэн пӧртэмлыкъёсынызы. Мар ивортон ватэмын вашкала удмурт пужыын? Та юанлы валэктон шедьтыны луоз Ижкарысь кибашлыослэн центразы радъяськем адӟытонысь. Вашкалаосмы пулэсь лэсьтэм арбериоссы вылэ пужыоссэс чеберлы шуыса гинэ ӧз пуктылэ. Черсон кубо-а со, сандык-а, отчы пуктэм сурет нырысь ик герӟаськемын калыкмылэн осконъёсыныз. Котькуд гож, шунды, толэзь пус возьматэ утиськон тодметэз. Вашкалаосмылэсь адӟонзэс, чеберзэс валамзэс быгатыса уже куто туала кибашлыос. Та выставка ортчемзэ но туннэзэ герӟась выж выллем. Ми ужамы музейёсын, шедьтӥм отысь туж трос суредамын арбериосмес. И со вылысь ми лэсьтӥм выль арбери, вашкала дыръёсысь пыӵатамын шӧмзы. Та выставкаез дасян бордын шаерысьтымы кибашлыос куинь ар тыршизы. Вашкалаосмылэсь пужы сярысь валанзэс утчазы музейёсысь, книгаосысь, юалляськизы тодосчиослэсь. Озьы вунэтэм киуж выльысь улӟиз яркыт пужы суредъёсын юртъерез чеберман арбериослы пӧрмыса. Ваше удмуртское искусство было рядом в сундуках. Бабушки сохранили вам всю историю. Понимаете? Вот, нужно просто гордиться в том, что у удмуртов история в сундуках была. Поэтому взяли и вот сейчас совершенствуют. Вот и тайна узора. Вот мы ещё, русские, не можем разгадать тайну, потому что Пётр Первый всё уничтожил. Выставкаын чылкак удмурт арбериос сяна, асьме калыкмылэн пужыосыныз чебермам асэстэм арбериос но: шкатулкаос, паска курегпузъёс, борддоре ошон тэркыос. Котькуд мастер тыршиз ужаз аспӧртэмлыксэ пыӵатыны. Тани таосыз шкатулкаос матрёшка выллем, ог-огзы пушкысь пото: песянай, анай, нунок. Усточи котькудзэ соосты кышномуртлэн арлыдэзлы тупась пужыосын чебермаз. Бабушка, мон всё равно чакласько, что самый стержень семьялэн. Бабушкаед ке вань дак, бабушка доры всяк лыктэ внучка но, пиос но, нылъёс но. И соин мон басьтӥ со древо жизни узоръёс, музъем узоръёс, ву узоръёс. Каждый узорез со мар ке но вера. Тань эбекъёс, малы тӥни крестикъёс, кызьы крестик со, кызьы шуэ, озьы шуом бен, киросъёс, всяк со узоръёсыз на процветание, на благополучие. Адӟытонэ пыриськизы шаерысьтымы 20 ёросъёсысь кибашлыослэн юртъёсысьтызы ӧнерчиос. Соослэн ужъёсынызы тодматскыны луоз 7-тӥ толсурозь. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дыр понна ваньмыз. Кутскем нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.